Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көдүрүһүнэ компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна ыытааччы мин Георгий Белоусов. Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрыгар спектакли көрбүт хас биирдии киһи кэрэҕэ тардыһыыта итиэннэ олоххо дьулуура биллэ улаатар уонна биллэн турар киһи быһыытынан үтүө хаачыстыбата элбиир. Оттон бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттыыр артыыс. Кини спектакльга, кини киинэҕэ оонньообут хас биирдии оруолун биһиги ис сүрэхпититтэн сөбүлүүбүт уонна кини талааныгар сүгүрүйэбит. Онон ытыс дохсун тыаһынан көрсүөҕүҥ. Саха Республикатын народнай артыыһа Ефим Степановы. Режиссер Андрей Борисов туруорбут «Хаарыан хампа күөх кытылым» испиктээкилэ Саха тыйаатырын аан дойдуга киэҥник биллэрбитэ. Манна сүрүн оруолу толорбут, кэлин норуот билиниитин ылыан ылбыт государственнай бириэмийэлэр лауреаттара, артыыс Ефим Степанов оруола биллэн турар эмиэ сүҥкэн. Ефим Николаевич 1905 сыллаахха сэтинньи онус күнүгэр халлаан тымныйан турар кэмигэр күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ барахсан сэттэ ыйдаах оҕону төрөтөн баран үс хонугунан өлөн хаалбыт. Тулаайах хаалбыт оҕону аҕатын ийэтэ Уус Тааттаттан төрүттээх Евдокия Гаврильевна Голикова иитэн атаҕар туруорбута. Ойор күннээх оҕо сааһа арыы толооҥҥо ааспыта. 1958 сыллаахха улааппыт сириттэн 18 биэрэстэ тэйиччи сытар Кириэс Халдьаайы бөһүөлэгэр нулевой кылааска үөрэнэ барбыта. Ыра оҥостубут театрыгар маҥнай биир сайын рабочай быһыытынан үлэлээн саҕалаабыта. Артыыс буолар дьылҕатыгар биир түгэн эмиэ оруоллаах. Покровскайга гастролга барыы буолбут, онно Күөрэгэй диэн испиктээкилгэ Чөрбөс оруолун толоруохтаах эдэр артыыс Афанасий Федоров дьиэ кэргэнинээн Намҥа көһөн барбыт. Онон бу оруолга рабочайдыы сылдьар Ефимы ылбыттар. Нөҥүө сылыгар Москва куоракка Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училищеҕа хомуур буолан артыыс идэтигэр үөрэнэ барар. Манна кини билигин доҕотторо буолбут бииргэ үлэлиир үөлээннээхтэрин, итиэннэ олоҕун аргыһа сүрэҕин аҥара буолбут Сунтаар кыыһын Наташа Петрованы көрсөр дьылҕаламмыта. Ефим Наташатынаан бииргэ устудьуоннаабыт доҕотторо Стеша, Андрей Борисовтар урууларыгар арыалдьыт кыыстаах уол буолбуттара эмиэ биир умнуллубат түгэн. Билигин Степановтар дьиэ кэргэн бэйэлэрэ хайыы-үйэ икки оҕо төрөппүттэрэ, түөрт сиэн тапталлаах эбэлэрэ, эһэлэрэ. Кириискэттэн саҕалаан Илиир хоруолга тиийэ сүдү оруоллар оонньоннулар. Бу туһунан анал театроведтар, критиктэр суруйдулар ини, суруйбатылар ини. Бу усталаах уһун кэмҥэ сахаларга таҥара кэриэтэ буолбут Саха театрын дьиэтин, билигин сөргүтүллэн эрэр Троицкай таҥара дьиэтин кини хас муннугун, эркинин, кирилиэһин, кимнээх үлэлээн-хамсаан ааспыттарын эндэппэккэ билэр. Сүгүрүйэр артыыспыт үлэ үөһүгэр сылдьар, түгэн эрэ көһүннэр сыанатыгар тахсар уонна туох баар өйүн-санаатын ууран туран театр музейыгар үлэлиир. Салгыы институкка тиийэн устудьуоннары артыыс маастарыстыбатыгар үөрэтэр. Онтон иллэҥ кэмигэр театр легендаларын, умуллубат сулустарын туһунан кинигэ сериятыгар ылсан үлэлиир. Үлэ өссө да элбэх. Күндү киһибитигэр ситиһиини, доруобуйаны ис сүрэхтэн баҕарабыт. Онон ытыс дохсун тыаһынан көрсүөҕүҥ. Российскай Федерация үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһын Ефим Степановы. Ефим Николаевич, эҕэрдэ. Баһаалыста сибэкки дьэрбэтин үөрэнээччилэриҥ уонна көрөөччүлэрин ааттарыттан баһаалыста эйиэхэ баһаалыста манна олор. Дьэ, бүгүҥҥү биһиги дьоро киэһэбит ытык-мааны ыалдьыта буол. Өссө төгүл эҕэрдэ ыҥырыыбытын ылынан биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыы кэлбиккэр махтанабыт. Дьэ, онтон театр, Саха театрын саҥа сезона арыллан эрэр. Онон дьэ, эн быйыл хаһыс сезон театр үлэлээтиҥ? Түөрт донордугуна быстыбакка хубуруччу үлэлээбитим түөрт донордугуна иккис сылым, а так театрга киирэн бастаан театр хыңытыр оонньообутум түөрт донордугуна сэттис сыла. Ити бар дии. Үйэҥ ардах юбилей чугаһаабыт. Чугаһаан. Ото олох чугаһаата. Сөп дьоно хайдах эйиэхэ бу хас биирдии сезону көрсө хайдах буоларый? Оттон хас биирдии сезону көрсөһүн биир ханнык баҕара үөрэ оҕотун курдук хас биирдии үөрэх дьылын көрсөр курдук эрдэттэн бэлэмнэнэн эмиэ куорсуҥҥун анньынан, куоһанан аҕай кэлэҕин буолла күһүҥҥү үлэҕэ. Күһүҥҥү үлэҥ уонна туох оонньуу буоларын сороҕор били саас уоппускаҕа барыаҕын иннинэ аны күһүҥҥүттэн ханнык улахан айымньы дуу, ханнык тугу ааҕыҥ, маны билэ сылдьыҥ, бу диэки маны толкуйдааҥ диэн хадаанньа баар буолааччы этии. Ону толкуйдаан кэлэҥин ол буоларын аа сэмээр ону кэтэһэ, манаһа, иһиллии сылдьаҕын. Онон күһүн иһин биир хайдах даҕаны Хаарар саҥаҥ, көрөр хараҕыҥ барыта бэлэм, истэр кулгааҕыҥ барыта чуолкай бэлэм буолуохтаах. Онон тимир бэлэм буолан кэлэбит күһүн. Күһүн онон быйыл эми бэлэммит быһыылаах. Наһаа маны эн үөрэнээччилэр уонна үөлээннээхтэр олороллор артыыстартан ыйытыахха эһиги эмиэ хайдах көрсөҕүтүй дьэ бу сезону баһаалыста. Оттон биһигиттэн бу күһүҥҥү үлэбит хайдартан үчүгэй бадаһааланна. Ол курдук биһиги быйылгы сезоммут аһыллыытын иннинэ сүрдээх үчүгэй гастролга, күһүҥҥү гастролга баран кэллибит. Инньэ мутуттан өссө даҕаны күүс-уох ылынан кэллибит диэххэ сөп. Киһи долгуйар. Долгуйар, онно бу сезон миэхэ холобура артыыс быһыытынан тугу хаҥан аҕалыай диэн кэтэһэҕин. Ото биһиги эһигини күндү артыыстарбытын саамай кэтэһэр оттон көрөөччүлэр буллахпыт. Төһөлөө биһиги эһигини ахтарбыт буолай бу сайын устата. Онон дьэ бүгүн хайдары наһаа үчүгэй үөрэн, көтөн, сүргэбит көтөҕүллэн олоробут. Бүгүн Ефим Николаевич эйиэхэ анаммыт биэриигэ кытта кэллилэр эн саамай чугас дьонуҥ, үөлээннээхтэриҥ, доҕотторуҥ уонна үөрэнээччилэр онороллор. Барыгытыгар үтүө киэһэнэн буолуоҕун. Дьэ уонна та кэпсэтиибитин саҕалыахха Ефим Николаевич дьэ бастаан дьэ иһин биир оттон оҕо хааспытын ханаан ылыахха эрэ. Эн хайдах дьэ артыыс буолан хаалбыккын биһиги көрөөччүлэрбит иһин биир билиэхтэрин баҕараллар. Ити эйиэхэ олох оҕо эрдэххиттэн баҕа санаа этэ дуу эбэтэр алҕас туох эрэ хайдах эрэ туох эрэ түгэн көстөн хаалан артыыс буолбутун дуу диэн. Тэтимир хаан эрэ хаҕалыахтаах, хантан хааннаахпын, кимтэн кииннээхпин, туохтан тууралаахпын имэ кэпсиэхтээх буоллаҕым. Саха киһитин быһыытынан диye. Саха киһитэ буоларын быһыытынан. Мен ровно ааспыт үйэ сүүрбэһис үйэ хабайар хаба ортотугар 130 бииһэн диэн. Оны ол бииһэн сыллаахха Томпо улууһугар Кириэс Халдьаайыга төрөөтөҕүм дии. Өссө ол хаҕана мин төрүүбэр Томпо улууһа диэн буолбатах этибит. Таатта оройуонун Эһэ нэһилиэгин Арыы Толоон бөһүөлэгэр төрөөбүппүн. Эбэм кэпсииринэн бөллөөт сымыыт курдук оҕону төрөппүтэ диэн. Итэҕэс сэттэйдээх буоллаҕым. Ол иһин били бурдук көтөхтөххө били искэр хас оһоҕос баара ханан туох сылдьара барыта көндөйдүү көстө сылдьар этин Дьэҥкир курдук дии. Оннук ол төрөөн оннук ол туохтааммын ол эбэбэр улаатан бараммын Кириэс Халдьаайыга уон кылаастаах оскуолаҕа үөрэнэммин 68 сыллаах оскуоланы бүтэрэн бараммын дии бу театр диэн дойдуну булбутум. Ону ол театр диэҥҥэ тоҕо наһаа билэр этим. Оччоторго оруобуна билигин ити эдэр артыыстар эттилэр дии быйыл сезоммутун гастролун хаҕалаатыбыт диэн ол биһиги кыра эрдэхпитинэ оскуола хаҕана театр гастрола элбэхтик кэлэр этэ. Мин, мин буолла оччолорго Томпо да буолларбын Тааттаны кытта ыаллаһа ытар буоламмын Таатта театра оччолорго туох да аһары популярнай, аһары дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр, артыыстара да биллэр баҕайы этэ. Ол биһиэхэ эмиэ гастроллуу кэлэллэрин көрөр этибит. Онон театр кэлиитэ бары нэһилиэккэ, дэриэбинэ олоҕор туох да улахан сүҥкэн үүрүү этэ. Мин театры балачча билэр киһи этим. Бу кыра эрдэҕинэ хааскаан бу көрөбүт. Дьэ бу көрдөхө олох өттүк баттаан турарын эмиэ мээнэ буолбатах. Арыйда артыыс буолар киһи туттуута хаптыыта. Онтон хайдах оҕо айдьан хайдах төһө ыллыыр этиҥ дуу эбэтэр инник олоппоско тахха-тахха холору хаһаон ааҕар игин киһи этиҥ дуу оҕо этиҥ дуу. Били аныгы дьон курдук буолбатах этим хоһоон ааҕар игин диэн хоччу билбэ өйдөбөппүн. Гынан баран оттон туохта да оҕо эрдэхпиттэн чап курдук эбиппин эбэм эбэм бэйэтэ да этэр этэ хаама да иликтэ хиргэ лабырҕайды сылдьан эрдэ баҕай тылланан баран этиһэ сылдьар этиҥ дии. Онон били хаампакка сылдьаммын уже хаҥарбыт эбиппин. Оны эбэм эрэйдээхтэн эбэбэр олорор киэйэҕин киниэхэ иитиллэ улааттаҕым дии. Онно бэйэтин эр киһи кудуота ото маһа диэн элбэх буолла. Ону киэһэ оттаан кэлэн баран биһи учаастакпыт кыра аҕыйах пай ыаллаах бөһүөлэкпит. Онно ол бүгүн ким киирэн таҕыста ким ырыттан диэн ыйытар. Ону оттон сорох дьон аатын кими ким кэлэн барда диэн аныгы дьон курдук ыйыппаппын буолла диэбит урукку оҕо. Ону ол ким кэлбитин маннык хаҥарар, маннык хаамар, буддыкынар диэмин үтүктэн көрдөрөрүм. Үһүбүн, эбэм кэнники инньэ диирэ. Ону ол ким кэлэн барбытын эндэппэккэ таайар Сонно таайар. Таайар. Онно видимо, ону ханнык эрэ туора задата, ханнык эрэ туора баара бит ол дьону үтүктэр ыаллаах болон оонньуурга дьоҕоостоох. Сөп дьэрэ. Аны дьэ оскуолатааҕы кэмнэргиттэн кыратык биһиги кэпсииргэ эн бииргэ үөрэммит доҕоргун дьэрэ Людмила Николаевнаттан дьэрэ ыйытыаххайын эрэ баһаалса Людмила Николаевна. Биһиги Ефимнам бу Томпол уһугар Кириэс Халдьаай бөһүөлэгэр 1969 сыллаахха онус кылааһы бииргэ үөрэнэ бүтэрбиппит. Ефим буолла билэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан кинин үөрэҕин наһаа үчүгэй этэ. Уонна наһаа кыһамньылаах үрүнээччи быһыытынан биллэр этэ. Кылааһыгар наһаа актыбыыс буолааччы. Уонна биһиэхэ уһулларга наһаа үчүгэй эдэр, энтузиаст учууталлар кэлэн барбыттара. Дора Дмитриевна Манчурина, Николай Николаевич Николаев кэлэн барбыттара. Кинилэр биһини ырыаҕа, хомуска, үҥкүүгэ уруок кэнниттэн на кружок курдук ыыталлар этэ. Онно дьарыктанан баран биһи районнай уонна республиканскай фестивалга кыттар этибит. Онно Ефим манныгы местаҕа кини сылдьар этэ. Онно кини булан мин өйдүүрбүнэн булан кини ити биирдэ монолог аахпыта. Сэсэрэ эмээхсин монологун, эмээхсин баахытын кэтэн туран. Ону тоҕо бу улаханнык маннык долгуйбат оҕолор онно чуумпуран олорон маннык истиэппитин наһаа өйдүүбүт. Кинен ол курдук наһаа үчүгдүк аахпыт ол монологун. Уонна буланы кини биһи онус класс көөнө дьан хайыр этэ. Оччотооҕу оҕоҕо элбэх альбом диэн суох. Ону була кини булна альбом уруһуй альбомугар балаҕана урукку артыыстары хаһыттан быһар эбит. Ходуулап маннык туга баар этэ. Уонна кыһыл ойуун дииде кэпсиирин өйбүтэр хаалан хаалбыт. Ону биһи хаҕа булан ханныктаҕына маннык телевизор суох буоллаҕа. Кини була хаһыттан ылан биһини хырдатар эбит. Ону биһи аһаан иһин истибит, онтон кини була ис сүрэхтэн барытын оҥордоҕо дии. Оччоттон кини бу артыыс буолар баҕалаах эбит, онно бу талааны киниэхэ бу аргайдык арыллыбыт эбит диэн саныыбыт. Потом Людмила Николаевна, оҕо хайдан ким диэн ыҥырар кинини? Бу биһиги просто кини уоҕунан кыра уонна тонкай баҕайы буолааччы, он биһикини туох да диэбэт Ефим диэн просто. Ефим, Ефим чекин диэбэкки улахан киһи Ефим диир. Жекин, просто Хайдах бастаан дьаһалланна театрга үлэҥ? Комсомол диэн саха буолар 68 сыллааха биһиги оруобуна оскуолабытын бүтэрэбит. Биһи онно оскуолаттан эмиэ били булчут үҥкүүтүн үҥкүүлүүр онно хомусчуттар ансаамбыллара буолар эмиэ нүмэрдээх этибит. Ону ол аҕалаарылар аҕыйах оҕону выпускной экзаменнэрбитин эрдэ историяны, обществоведениены, английскай тылы эрдэ туттаран бараммыт биһиги Томпо оройуонун делегациятын кытта манна куоракка кэлбиппит. Манна онон дири оччолорго ити биһи стадиому билигин килэйэн халайан турар стадиоммут оннугар эмиэ стадион этэ гынан баран билигин хэниэ ыал күрүөтүнээҕиттэн күрүөтүнээҕэр мөлтөх штакетник күрүөлээх стадион этэ. Мас. Мас штакетник этэ. Биһиги онно кэлэммит Томпо оройуонун делегацията сылдьан бараммыт бүтэн аллыбыт, бүттүбүт. Бүтэн бараммыт аны дөбө хайдах буолабыный диэн. Ону бүтэрбит киһи ыртаҕым дии. Оҕолорум хотя бы выпускной дары сылдьаллара буолуо. Биһи буоллаам бүтэн барам аны оччотооҕу билиҥҥи курдук күнүнэн таксинан ракетанан элэс гынан бара охсон кэлэр кыах суох. Ону хаалан хааллым. Хаалан уһаан өрөн Хаалан хааллым, хаалан бараммынтын саха хааппат диэн бараммын театр диэки астара турдум. Театр оччолорго ити билигин көтүллэ турар оҕолор да көрөн билэҕит диэди кафедральный собор дьиэтигэр оччотооҕу муус драм театр диэн аатыран олорор кэм этэ Ойуунускай аатынан икки опералыын балеттын бара кыттыһан биир дьиэҕэ. Билиҥҥэ диэри аҕа көлүөнэ дьон Саха театр диэн ааттыыллар итини. Оннук Саха театрынан бара билэр хиддир этэ буолла. Мин онно элээдден тиийдэҕим дии. Тиийэммин тиийдим, тиийэн бараммын оттон тыһын хасса уохпун. Хасса уох эбиппин этим. Тиийэммин ол директорга таҕыстым. Таҕыстым, таххаммын оччолорго директор Василий Афанасьевич Босиков этэ, только ол ол хаҕана кини хуоҕат ити бэс ыйын бүтүүтэ этэ, театр барыта, драмалар бары гастролга сылдьаллар эбит, опералар, балеттар спектакль буола биэрэллэр эбит. Мин ол күн дьэ киирэммин көрбүтүм. Хыанан иһин биир өҥөйбүн була бардаах баппап буоллаам дии. Көрбүтүм туора маннык эҥин ыраас атахтаах эҥин остуоллаах эҥин туохтар тураллар кэнники уже үлэҕэ киирэн билбитим оттуйум травиата опера киэһэ буолуохтаах травиата опера декорацията турар турар эбит кииреп киирбиппин ону Алексеев диэн директор холбуйааччы бар ол миигин рабочайынан үлэҕэ ылла. Дьэ. Во. Вот онон театрга үлэһит буолан хааллым. Олох көрүөх бэтэрээтинэн түргэн баҕайы үлэһит буолааллым. Театр түннүгүн били хаастаах дьоннор билэргэ элбэх баай түннүктээх. Ол би хас биирдии түннүгэ үс хос. Аны ол биирдии ол биир түннүгэ була үрдээх Ересенко курдук ячейкалардаах кыра-кыра таастарынан ону барытын хайыны быһа ону барытын кырааскалаан, сууйан, сотон, туалеттарын барытын ыраастаан, испиэскэлээн, олох хаамай дьоллоох хайыным. Мин ол онтон күһүн олох ырыанан анньа сылдьар этим тоҕо мин театрга сылдьар буоллаам фойеҕа ким да суох хайын ким да суох ким да миимэ бэйэм талбыппын ыллыыбын дьэрэҥкэйдиибин фойеҕа опера ырыаһыттара драмалар хаартыскалар инэн туран олор иннилэрэ мин кэнсиэрти кэнсиэрти диэн үлэлиибин буоллаҕа оһуобай Онтон ыра санаа барыта туолбута буолуо. Онтон күһүн буолан барда. Күһүн буолан ба артыыстар дьэ уоппускаттан иһин тиийэн кэллилэр. Мин була били хаартысканан да билэбин, примерно вообще эдеттен билэр этим. Артыыстары бараларын билэр этим. Эт сирэйдэрин бу хаама дьаларын көрбүттэрим аҕайахтар тагынан билэр этим. Хата Хаха театра оччолорго били кафедральный соборго турбут театр кармана диэн били декорация уурар өттөйдө киэҥ этэ. Ол иһин ол кармаҥҥа декорациялар быыстара сылдьамын кэлэ бар артыыстары уоран бу гына көрө сырыттаҕым дии. Ол ыртахпына ара биир сарсыарда ити август олох бүтэһигэ хинтэ август олох бүтэһигэ Арай биир сарсыарда ити оччотооҕу проспекка билиҥҥи курдук буолбата эмиэ кыра этэ. Ити Каландрашвили уулусса таххар сиригэр сиригэр иннэ барыта саһаан бөҕөлөөх мас дьиэтэ, онно остановка этэ. Ол таһыныгар кэлэн түһэн бараммын театр диэки олоххо баай киһи лааһар сыгычы билэбин ол саһааннаах киһи буолла. Бөдөм баай бэйэтэ олоххонон курдук эмиэ хаҥата олоххон баай киһи уот уот хайата санарым этим хайата санарым курдук хаала арай мин оруобуна Каландрашвилини бу аҕыйах метрин баран истэхпинэ оччотооҕу күрүөтэ намыһах ата ону кини служебный кирилиһин дүйэ туран миин көрдө бала дам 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 кал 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 диди туу диэн хара куттанным дьэ сүүрэн илээддэн тиийдим таасыбыт үһэ диэтэ туохха таххан иһэрбин тугу да билбэппин. Оказывается, гастролга бара артыыстар мунньустаннар уже мунньахтаанна билэллэр эбит. Гастролга барыахтаахтар эбит. Икки биригээдэнэн эмиэ биир биригээдэҕэ били урукку репертуар, илдьэ сылдьыбыт репертуардары оҕо оруолун оонньообут артыыстара бэйэтин ну семейнай обстоятельстванан били дойдутугар тыаҕа көһөн хаалбыт эбит. Ол оннугар били оҕону оонньуур киһи наада буолбут. Дьэ мин миигин онно дьэ сразу олохон да практикан артыыс диэннэр уже артыыс буол оҥороостулар. Аны үс хонон баран гастролга бараҕын диэтилэр. Бүгүн хассын репетициялигин уонна бараҕын диэтилэр. Өссө бараа турдахпына эттилэр парикмахер буолаҕын диэтилэр. Биригээдэҕэр. Ити париктара кэтэрдэр киһи буолаҕын диэтилэр. Мин кинилэр оннор кини оннор үлэҕэ киирэн бараммын дьэ гастролга гастролга барасым. Оо, гастрол диэн типа оҕолор кэпсээтилэр. Гастроллаан кэллибит диир үөрэллэр, астыналар батта. Олох гастрол диэн олох туохха да бэриллибэт отдушина. Туохха да бэриллибэт дьикти. Дьикти. Бастатан туран дьиктитэ диэн бастан туран бэйэҥ кинилэргэ артыыс быһыытынан көстөҕүн. Бэйэҥ ол аны тыа киһитэ алдьархай непосредственнай олох эмээхиттэр оҕонньоттор эйдээхтэр тала олоппосторун кыр олоппосторун кыбыммытынан кэлэн иннигэр олох атаххытан тутан көрө-көрө оонньуур үрдэ була оннук дьоннор Онтон дьэ Москваҕа үрдүкү театральнай училищеҕа үөрэнэ бардыгыт. Бардыбыт. Биир сыл буолбут кэннэ уже набор буолбута. Ити 69 сыллаахха сурах баар этэ, этэллэр этэ. Бу театрга үлэлээбит киһини ылбаттар үһү, тоҕо диэтэххинэ кини уже штампаны штампаламмыт иҥин ону-маны үтүктэр уже в общем оннук дьону наһаа уруйдаабаттар, айхаллаабаттар үдиэнис Дьикти эбит. Куттал, куттал. Наһаа улахан наһаа улахан конкурс буолбута олох ити Саха театр уруккутун билэҕит түөрт фойелаах этэ. Түөрт фойе тухары үс сүүстэн тахха оҕо этэ. Бу хүббэ түөрт хүббэ биэс миэстэҕэ. Көрдөххүнэ эҥинэ бэйэлээх бу олоххоттара бу кырасыабайдар оҕо бөҕө эдэр бөҕө ол кинилэр коотаха мин кинилэр курданалларынан дьарбык айпаҕай ол иһин мээнэ көстүбэккин буолла Сөп. Дьэрэ Николаевич, манна эн олоҕун аргыһа уонна дьэ бу Щепкиннааҕы училище бииргэ үөрэммит доҕоруҥ дьэрэ Наталья Ивановна кэлэн олорор. Баһаалса дьэрэ Ефим Николаевич студеннаа кэмнэриттэн уна итиэннэ хайдах билсибиккитин, хайдах ыал буолбуккутун туһунан баһаалыста. Это мин дьэкими кытта ыал буолан олорбутум быйыл 40 сылын туолла. Ата кинини билэрим диэн 46 сыл буоллаҕа дии. Күн аайы көрөр киһим Надо ел буолуохпар дылы көрөбүн диэбиккин. Онно була харамаҥнайгыттан кини үлэтигэр наһаа бэриниилээх көстөр этэ. Ону биһиги бастаан ыал буоларга биһиги иккис курс кэнниттэн холбоору сылдьыбыппыт. Балта кэргэннэнэр буолан хаалбыт. Инньэ гынан тохтоон хаалбыппыт. Инньэ гынан бэһис курсу бүтэрэн баран, биир сыл буолан баран олох хойут холбоспуппут. Инньэ гынан оҕолорбут бары ороһу буолан хаалбыттара. Аны буоллаҕына оҕолоргун буолан кыбына сылдьан илдьэ сылдьаҕын гастролга. Ото биһи дьонноох буоламмыт ол оҕолорбутун дьоммут көрөр, көрөр буолан абыраабыттара. Уонна уопсай дьиэҕигин төбөбүт ыалдьыбат этэ. Биир хоско ама да кэргэн таххар баҕалааҕын иһин мин уһутан токкуй кырдьан бараммын токкуйдуубун. Ама да кэргэн таххыаҥ баҕарбыт хайа кыыс бу үс уол олорор хоһугар киирэн биэриэхтээҕий диэн. Дьэ кимнээх үс буолан уолаттар бииргэ өрүмүт уолаттар өссө быраата баар этэ. Олорбуттара ондубут биһиги хоспут биэстэ түөрт миэтэрэ. Биир хос кыра хос. Онно мин кыбыллан киирдэҕим үһү. Аны биир быраат этэ, о, олох кэргэннэнимэ, таккыма, оччо мин ханна барабын. Биир дүкки дыһыл кэтэстин. Мин итак өр кэтэстим, билигин кэтэстэхпинэ вообще да таккыбаппын диэн. Аамайдаһаммытча оннук кыбыллан олордубут. Онтон былаана уолум гастролга сыртахпына звоннур. Мама, эн ханна сылдьаҕыный? Манна детсадка оҕолор бары маамалаахтар эрэ миэхэ ороһуох диэтэ. Мин оннук саатым аҕай. Били оҕолорбутун бырах бара барах баран хаалар буоламмыт оҕо курдук сылдьыбыппыт. Оказывается, манна оҕолоруҥ эйигин тардыалаһа сылдьаллар эбит. Дьэ биһи дьолбутугар кинилэр биһигини эрэйдээбэккэ улааппыттара уонна бары олохторун булбуттара. Онтон ити Дьэкиим хаһан этэй? Ити колледж культураҕа преподавателинэн барбыта. Барбыта. Ол барыар дылы үчүгэй баҕайытык олорбуппут дьиҥэ. Киэһэ аайы аҕабыт оруобуна кэлэр, сарсыарда барар, иһин сполоченный семья курдулар. Онтон колледжка барда да брошай аҕаланан бүттүбүт. Аҕабыт суох. Оҕолорбут утуйа кэлэр, утуйа барар. Онтон бу били биһиэхэ уурбут болҕомтото онто манта вниманиета барыта оҕолорго көһөн хаалла. Онон бу оҕолорго мен ынырыктык күнүүлүүбүт. Тоҕо диэтэхтэринэ АПК интервью туруйбут этэ. Бэйэтин оҕолорунааҕар биһигин ордук таптыыр этэ диэн. Инньэ гынан барытын кырбастаан бэйэтин кэрчиктээн бэйэтин частичкатын барытын тоҕолорго анаабыт. Ону уонна туох диигин? Бу оҕолортон биирдэ куһаҕан оҕо таххыбатаны кыылааҕа ол баар. Манна студиянан көрдөххө бары каждая личность буолан хааллылар. Эдэр оҕо буоллун, улахан буоллун, бары тэбис тэҥэ атах тэпсэн олороннор үлэлииллэр. Ону мин санаабар итинтэн ортон киһи бэйэтин тугун олоҕуттан кэрчигин атын дьоҥҥо биэрэр киһи уоҕунан ити кыыспытынаан ити олоробут. Ити кыыскыт ума Москваны МГУну бүтэрэн онно үлэлии хаалбыта. Уолгут? Уолбут буолан манна экономическай бүтэрэн баран Саха сиригэр үлэлии сылдьар, түөрт оҕолоох. Дьэ. Сөп. Онон билигин Дьэкиим сиэнэ бэйэтинээҕэр төһөм улахан, быйыл оскуоланы бүтэрээри сылдьар. Ону Сиэннэрин албынныыллар да? Сиэннэрбит ынырыктык албынныыллар ба. Эриэкэттэр бу. Эриэкэттиллэр. Эбэлээх аһылын эриэкэттиллэр. Эриэкэттиллэр. Сөп. Дьэрэ, баһаалыста Ефим Николаевич уонна Наталья Ивановна эһиги оттон сыанаҕа бииргэ оттон эмиэ оонньообут дьон буоллахха. Холобур бары билэр сөбүлүүр сериалбытыгар ыаллыыларга эмиэ оонньообуккут дьон онтон кыраты быһа тардан баһаалыста. Уонуттан дьэ бу сыанаҕа оонньуур хайдаҕа бииргэ бу чугас киһиин кытта бииргэ оонньуур. Билигин көрүөхпүт баһаалыста. Бачча эрдэ Тохтоо баар көрө түһүө. Ана я краска иҥин барды. Муоста краската баар, маҕан мааль баар. Миэхэ атын краска наада. Уруһуйдурга иҥин. Эс. Кыра оҕордо эмит уҥур уһуйа. Кумааҕыны барайда. Хаччыҥ да уоҕуни. Ону баара баара. Анне. Убайым кэлбитэ. Мин манна билигин соҕотох атыылаһааччыбын. Тэтимээ таай буолма барбар. Эн үчүгэй бырдабыас буоллаххына миэхэ тугу эмэни ыллаттараатыахтааххын уонна бааргына уоххунан ымайа-ымайа ырбай-дырбай булуохтааххын. Эсибитин чэтэтэн баран аһатам отутуохтааххын диэ. Кула. Баҕарыам дыммат олохто барыам уоҕа. Күүрүй, кутучуйҕардык соҕоттулума таһырдьастар айаҕын. Өтөөнө мен хаһан даҕаны ынахын хомуйан аҕалыам уоҕа, уугун барыам уоҕа, маска хайтыам уоҕа. Сериалга ити бэйэн да көрө олорон хайда эрэ киһи диэтин дии. Опсина оруоллар бытыар киириэххэ эрэ. Дьэрэ. Биллэн турар бастакы оруолун эйигин оттон бу дьон киэҥ көрүүтүгэр таһаарбыт кириискэ оруола буолар была. Биллэн турар. Биллэн турар. Ити 12 сыллаахха Андрей Хабыс ГИТИһи, очотоҕу ГИТИС синэтэ, ГИТИһи бүтэрэн Гончаров үөрэнээччитэ буолан дипломный спектакль этэ. Ол хаҕана ити Пегий пес, бегущий краем море диэн Айтматов сэһэнэ аа маҥнай хаҥа бэчээтинэ оччотооҕу ити малиновай тастаах роман газетаҕа бастаан хаҥа таххыбыт кэмэ этэ. Ону биһи манна театрга эмиэ миэхэ аан бастаан Александра Дмитриевна бу бар наһаа үчүгэй диэн диэн ону аахпыппын өйдүүбүн. Онтон саас Андрей ону туруорабын диэн онон биллэн турар ити бастакы театр спектакль бэйэтин конструкциятыгар иһигэр стилистикатыгар да баарын курдук лодка улахан били долгуну хайа көтөн өрө таххыбытын кэриэтэ ити спектаклинен Өндөрө Хаабыс бу Саха театрын эмиэ аар саргы таһаарда таһаарда Онон ити спектакльте хаҕалаан элбэх оруоллары оонньоотум ити хайдах эрэ киһи диирин курдук бэйэм мин бэйэм эмиэ итинник хайдах эрэ дьону оонньуубун хайдах миэхэ чугас курдук баҕар бэйэм эмиэ хайдах эрэ киһи Ото бу холобур бастакы спектаклин Хаарыан хампа күөх кытылым диэн ааты даҕаны хайда эрэ наһаа хэп түбэһэр курдук. Эн театр ехоттон бэйэтэ хаарыан хампа буоллаҕай. Ол хаарыаннаах хампаар дьэ билигин дьоллоохтук үлэлии сылдьаргыттан биһи наһаа үөрэбит. Уонна холобур мин бу бэйэм олохпор идэтин толору сөбүлүүр киһини аҕыйах киһини көрсүбүтүм. Олортон биирдэстэрэ бэйэм буолаҕын. Бу театрга куруук эйигин хайаан да мин көрсөбүн, аны туран театрга сыанаҕа эрэ буолбакка, музейга иһиэрэн олох онно дьэ, то бар дьэ театр историятын кытта бииргэ онно олорор олох. Наһаа олох үлэтиттэн хамнаһыттан дьоллонор киһи буолар. Вот. Ону баһаалса дьэ Александра Гавриловна педагог быһыытынан дьэрэ кэпсээр биһиэхэ Ефим Николаевич. Ефим Николаевич 2004 сыллаах биһиэхэ кафедрабытыгар кэлбитэ. Кини нууччалыы эттэххэ зав кафедра диэн билиҥҥи салайан иһэр. Кини кэлиэҕиттэн биһи кафедрабыт чаҥха уларыйан уже били урут биһи школа студиям хат буоллахпытына онно биһиги икки студияны таһаарбыт нуучча оҕолорун нуучча театрын артыыстарыгар онно үлэлии дьаллар нуучча театрыгар даҕаны уонна за пределы республики диэххэ. Вот, онтон ити Ефим Николаевич кэлэн биһиги сахалыы тыыннаах оҕолору, сахалыы хаҥалаах оҕолору эмиэ набордаабыппыт. Арктическай институтка кафедра быһыытынан кэллэхпит дии, киирдэхпит дии. Вот, онно буоллаҕына Ефим Николаевич зав кафедрам буолбута биһиэхэ олох театральнай киһи. Аны буола кини педагог быһыытынан үрдээх ирдэбиллээх уонна бэйэтэ премьер оҕолорго ити билин эппиттэрин курдук олорон эрэ олох чээн туоххун уруогун үөрэппэххэ да кэлбит оҕо буоллаҕына туох үөрэппэтэх да буоллахан чэ кэпсээн хайдах дьаһаныгыный бу киһи бу тоҕо инник гыммыта буолуой куһаҕан киһи дьэ кэпсэтэр һэн биир да оҕону аһаа сатыыр оҕону бали интириэһиргэтэ сатыыр вот уонна буоллаҕына педагог быһыытынан кини биир үчүгэйдээҕэ диэн кини театрга наар оҕолору тарда сатыыр. Туох бар спектакльдэр бартын биһи премьераны бартын көрөбүт, анализтыыбыт, бартыга сылдьабыт. Ефим Николаевич оонньообут ролларыгар оонньообут спектакльдын барыларын эмиэ ырытабыт, барытын оонньуу көрөбүт. Уонна кини бэйэтэ айылҕаттан туспа били характерный артыыс диэн биһи көрөбүт билин. Кини роллара бары олох чаҥхатыттар. Ити билин этэригэр дылы туохтаах эрэ диэбит курдук эми араас роллар олох атыттар. Араас оруолу кини араас ракурстан көрөр. Вот. Бүгүн кини король лир. Хассын кини ханна эрэ бомж буолуоҕун сөп. Өйүүн ханнык эрэ эмээххин уолун оонньуон сөп. Вот ити курдук наһаа үчүгэй үөрэтэр уонна холору миһи бу эдэр туохтарга учууталларга, педагогтарга пример. Мин бу үлэлээбитим хүрбэччэ сыл буолан эрэр. Школа судьям хааттан саҕалаан, ол гамара мин Ефим Николаевич кытта бииргэ үлэлбиттэн олох киэн туттабын уонна кини миигин үөрэтэр. Киһи хаһан баары үөрэнэр. Мин киниттэн наар элбэҕи ылабын, ити научнай үлэҕэ, үлэҕэ да буоллун, үрдээх элбэх глубокай туохтаах ис туруктаах киһи. Чэрэ баһалста. Инне былаана туох. Биһи бу саха дьоно саха көрөөччүтэ бу маннык курдук улахан сүдү диэн биһи билигин кини бу баарыгар утары көрөн олороммут этиэхтээхпит. Биһиэхэ баар кырдьык сахаларга ити кэмигэр эппэккэ хаалабыт да, кэмигэр бу кинилэр суолталарыгар ордук болҕомто уурбакка хаалабыт. Ол оннук курдук биһиги бу саха дьолугар, саха көрөөччүтүн дьолугар, саха театрын дьолугар биир бу чаҕылхай сүдү артыыспытынан Ефим Николаевич Степанов буолар диэн этэбин. Онтон итини холобура ол бу биһиги эрэ ону сыналаабаппыт, биһиги эрэ итинни дьаһанаабаппыт. Холобура улахан ити Россия таһымнаах театроведтар, театральнай критиктар, ити Анна Степанова, Наталья Ельская, Екатерина Дмитриевская бары кыдьык бу биһиги Ефим Николаевичпытын эмиэ наһаа үрдүктүк туталлар. Кини спектакльларын чүй баайтык ырыппыт үлэлэрэ бааллар. Онуттан биһиги бу театры историятын үөрэтээччилэр, театр тула били театрга сүгүрүйээччилэр ону барытын билэбит. Уонна кырдьык биһи ону барытын бу бэйэбит норуоппутун эмиэ били тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Онуттан ол ону Ефим Николаевич бэйэтэ бу күннээҕи били театрга тахсар оруолларынан кини ити биһиэхэ биэрэр спектакльларынан ону эмиэ куруук бэйэтэ көрдөрөр уонна холобура чиҥэтэр диэххэ сөп. Аны билигин тэтэн аастыбыт хаарыан хампа күөх кытылым Андрей Исаевич бу биһи театрбытын аан дойду таһымыгар били бэйэтин бу тугун оҥочотун курдук өрө көтүтэн таһаарбыта диэн. Ону ити Андрей Исаевич холобура Борисов театра диир буллахпытына, ол театрга биир бу олох туох туспа артыыһынан холобура бу буолар Ефим Николаевич. Итинник холобура аҥардас бу режиссура өрөттүттэн буолбакка, биһиэхэ бу саха театрыгар ити кэмҥэ үчүгэй баҕайы били маннык гармония буолбут, барыта биир эйгэ тихэдэрэ үөскээбит. Бу Ромна Ефим Николаевичтаах, Герасим Васильевичтаах да холобура итинник түбэһэннэр бу Андрей Исаевич бүгүҥҥү холобура биһис театрбыт ситиһиитэ итиннэ эмиэ холобура сытар уонна онно бу биир улахан олук буолбут киһинэн кырдьык холобура Ефим Николаевич буолар. Буквально икки тыл эмиэ эбииппин буолбут үөрэтии учуутал диэҥҥэ. Ити 34 сыл театральный сезонун бу Хааран Хампа оонньоно сылдьар. Билигин өссө оонньоно туруоҕа. Хаһыс сылын диин? 34 34 сылын. Театральный сезон. Өссө биһи да кэннибиттэн барыаҕа диэн. Саамай үйэлээх. Ону мин хаамай үөрэрим диэн это мин оруобуна үйэ чиэппэр сүүрбэ биэс сыл тыы тумсугар олорон бile оҕо буолбутум. Эптиэ. Билигин бу кэнники 25 сыл кэнниттэн уже тохсус сылын быллаана оҥочо кэтэҕэр олорор били урууллуур олорор оҕонньор буолан кэллим. Онно мин хаамай астынарым үөрэрим этиэҕим өссө оҕолор туһунан бу бу спектакльга били үөрэппит улахан бастакы оҕолорум студеннарым бу спектакльга олорбут Ира, Аял, Кеша, Петя бара оонньууллар эптиэ. Одно дело кэпсиир, быһаарар, тылгынан быһаарар игин хэпти кинигэ ааҕар игин өйдөнөр. Икки өттүнэн буоллаҕына артыһым буоллаҕына үлэтэ тэҥҥэ үлэлээтэххинэ хэпти бииргэ сыанаҕа общение бардаҕына тэбис тэҥҥэ мин аҕата буоламмын үөрэнээччим оҕото буолан да биир үөрэнээччим кэргэним эмээхин буолан да оонньоотохтуна ити олох атын туһунан оскуола туһунан суол Онон мин кэнэҕэһин даҕаны институкка, кэнэҕэһин даҕаны үөрэхтэргэ итини ити практика хаалбата буоллар дии саныыбын. Ефим Николаевич, эн оттон бу эпипи курдук элбэх оруоллары оонньоотун, улахан оруоллар. Ол эрээри саамай бэйэҕэр чугас сөбүлүүр оруолун ханнык диэн ыйыппар эн Алампа диэбит. Тоҕо диэтэххэ Алампа. Ити биһиэхэ спектакль быһыытынан үрдээх туһунну туспа баҕайы спектакль аан бастаан төрөөбүтэ. Холобур ол хаҕана дьэ да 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 даан диэби куду үс саха эҥин барта мощно били умнуллубут личностар эҥин таһаарыы хайдара улахан крупный масштабный спектакльлэр быыстарар хайдара биир кырыымпа оонньуурун курдук матыыптаах спектакль тахын кэлбитэ. Чуумпу баҕайы Лугинов айымньытынан. Николай Алексеевич Лугинов Алампа Алампа диэн пьесатынан онно Алампа буолбутум. Алампаны итини выпускаҕа барарбытыгар хаас эппитэ Андрей Хабас выпускаҕа барардахпытына Оны истема мин чуут өйөхтөөх олоппоско олоро буоламмын сиргэ түспэтем. Мин оло өйдүүбүн эпти Алампа диэн атан киһи диэммин эпти. По фактуре эпти Те буоллун, это уже оонньоотоҕум диэн. Оонньоотум, хайаатым. Уонна итиннэ мин икки түгэҥҥэ микротык тохтоон ааһыым диэһэ. Икки как бы разветвление. Ити ньулубой кылааска арыы толоонтон Кириэскэ кэлэн үөрэнним. Онно оччотооҕу арыы толоон Кириэс халдьаайыттан били икки эрэ көһү кыайбат ыраах дойду. Ыраах. Арыы толооҥҥо оскуола суох. Ону ыалга дьиэлэнэн олордум. Кэлэн ньулубой кылааска аны аҕыс сааспар киирбитим. Хэтте ааспар барыахтаатым буолла. Отон быраабыла быһыытынан ону эбэм эмээхин буоллааны кырата эбэт оҕо кырбаан кэбиһиэ диэн хэттэбэр ыыппатах. Инньэ аҕыспар барбын. Ол аҕыспар да ол киһиэхэ кырбаммаккын улаханнык улааппатаҕым да буолар аҕыспар барбытым. Тиийэн ыалга дьиэлэнним. Олордум үөрэнним. Онтон кэнники Оло үлэһит буолан, артыыс иҥин буолан бараммын чэ билин архыыбынан иҥин онон дьарыктанар иҥин дьону кытта кэнники билмин ол туох ыалга ыалга да буолбатах туох дьиэҕэ биир сылы быһа олорбут эбиппиний кэнники биллим ол дьиэм оны истэр этим эпти лөчүөк диэтэ лөчүөк диэтэ дии дии кэпсэтэллэр этэ дьоннор ону манна эпти кэнники билбитим ити Анимпадис Иванович Сопронов бииргэ төрүүбүт убайа Баһылай Сопронов Кириэскэ Аллан, Аллан Тааттата диэн аатынар эбит уруккута. Ону Кириэскэ оскуола аһыллыбытыгар киирэн икки кыһын учталлаабыт. Уонна ол дьиэҕэ олорбут. Хеп. Онно убайыгар икки кыһын эмиэ Алампа таххан онно олорбут эбит. Олорон онно ааҕарга онно олорон дьэ үчүгэйдик били улахан литератураны бис Онон мин бэйэм да билбэппинэ ол кинилэр хоно сылдьыбыт олорбут сирдэригэр ньулубай кылааска үөрэнэ дьаммын олорбут эбиппин. Ити Барыта хайда ситимнээх курдук. Аны киһи арай театрга үлэлии сылдьан турдахпына арай биирдэ туохха турабын, остановкаҕа турабын. Турдахпына ара театр иһиттэн биир дьахтар таҕыста. Уһун онноох, уһун онноох дьахтар таҕыста. Ону хайтаха театрдан таҕыстаҕым дим. Театрга өтөн инниги бу күннэргэ олох бааччы көрбөтөҕүм. Таҕыста тайахтаах ону аадьа остановкаҕа кэллэ. Кэлэн били Каландрашвили уулусса бүппүтүн кэннэ проспегы туоруур. Туораан таҕыста. Бу Каландрашвили уулуссатыгар мунну бүтэһигэр муннугар кэлэрин кытта харааза биллим. Дуунньа иһэр. Алампа кэргэнэ. Евдокия Константиновна. Тайахтаах уһун маннык сиэрэй остальной өҥнөөх уһун олох добротный материаллаах туохтаах манан иһинэн былакасныалаах биһилэх иһинэн киирэр диэби курдук били баайыы намчы баайыы. Уонна радикуллаах мантыгата ол долгун курдук күөхтүҥү маҥан баттахтаах Дуунньа. Кэлэн остановкаҕа турдаҕына автобус кэлэн тохтоото, кини киирэн барда, мин балаан автобуһум буолбатах балан хааллым. Көр бу оччотооҕу бу кыра да токкуй тиийбэтинэ, тон хаатар бу кини хаһан түһүө дылы барама төттөрү кэлэммин атына отом кириэсэн саҥа кэлбит буолама оччотооҕу били кондукторга тиийэммин один билет тиирбин наһаа ыараханны ыараханны ханныыр кэбиммин барыттан бары куттанан дьигиҥнии сидирэтин буоллаҕа дии били тыа оҕото этибит буолла Вот онон Дуняны чахчы көрбүтүм. Сөп. Биһиэхэ Куприян Васильевич баһаалыста диэрэ. Эмиэ эдэр хаспытыгар төннүөххэ Москватааҕы бииргэ үөрэммитэрэ Щепкин училищетын баһаалыста. Дьэ тыгыдьык эппиккэ курдук биһиги 1969 сылтан 1974 сылга 5 сыл сылдьа Москва Бииргэ үөрэммит дьоллоохпут, ыты бу саһарын истэн аайы кырдьык киһи устудьуон сыллары диэн чахчы үчүгэй. Онон мин тугу этээринэм, чэти Осибый оруолун иин туна бары билэллэр кэпсиэхтэрэ. Мин кинини бу үөлэннээ көннөрү киһи быһыытынан киһи күн аайы мэлээх эппэтин этиэхпин баҕарабын, передачабыт аата ис сүрэхтэн диэн. Холобура мин аан бастаан Дьэкиимтэн. Үөрэнэ сылдьан бу кэнники бу кыдьан баан билигин сөҕөбүн, оччолорго кыайан бурдук кыайан этэр да кыаҕым суох этэ. Холо дьэ тэппитим курдук ол первый курс кэнниттэн иккис курска күһүн тиийбитим кэннэ диэки ахсынньы ыйга аҕам өлөн хаалла. Аҕам өлөн хаалла, мин буоллатын аһаста этэбин, ийэм аҕам бар бэһэ билээ. Оскуола кэминэн аҕам бар киһи кыһалҕаламмат, туох да кыһалҕата суох олорбут киһибин, аҕам өйдө кыахтаах оҕонньор этэ, ийэм, конечно, арыйатын этэ, били көһүүгэ садьыы буолан кыра чуйты кини бэйэтэ ханатта ийэм холобур итийдик этэ чуумпу этэ аҕам бу мугута дьабдьыгыраалтаа хинан даһанан дай бүлүү эбит били бааһана хааннаабыт туох да буккааһал баҕабыт араан олун били димыкка жамажыбы хаҥа алтоомун аахан баран төрүттэрбэ хаҥа үөтэ бити другая тема жеким темете кыла хаама мүкүнүттэн бу кыдьама соҕорум диэн баар жол аҕам өлбүтүгэр дьэ хайыахпыный чолу өйдөбүл ба хахалыы биһи өйдөбүллээхпин хатта эр киһи аҕатын көмүс оҥон көтөҕүөхтээх Оны үөрэнэ сылдьыбыт, мин боллоон ньууччабар төчөлу дьаабын, били бэйэ билэми чурапчыбын, эһи буотата буота диэн ньууччалыыбын. Оны чо хайыахпыны барабын диэн буолла. Аны буолла атаһым доҕорум элбэх курдук этэ, ону хаамай кыһалҕалаах түгэмэ бу дьиким дьиибэ хаамай киһи хаамай ыарахан түгэннэри кини бар буолан хаалар. Это почти что мистика. Бэйэ мен хаамай саха тиэне куһаҕан эрэ тыыспын огама били комплекснаалын биирим красавца көрдүм на би ежеги уона тураах куду хырас хердехси түһээхтим оччоттор билияңа дылы онон болла жоду хыджабыт ол жора эмиско соһуччаҕан өллө диэн телеграмма кэллэ барар буоллум ахсынньый аны тураммын дьэ киһи дар улари о биир жыл Москва юнат аны Москва буолааппын модный бу чыппаччы баа биччээкэ кэтпиппин туда-сюда че бычараас баата таныыппын оны бу киһи дьэ мин дакатта буоллун да ахсынньы тымныы диэн хаһан да хаҕа олоппатах күүһүнэ миэхэ туох биэрдэ. Таҥас баатын биэрдэ кыһыҥҥы таҥас. Ону мин ылбаппын аны. Били тахарбы сүрээдьи буллан де. Ону булла хата хата кини өйдүүрү дуһадыбыт ыт ыт үтүлүк биэрдэ. Маған таста ыт үтүлүктээбит. Ол үтүлүгүн биэр. Чебы кыра бит диэмин аккаастан мен хүрэ баппын хака аллыбыт аны. Аны турама товары били киинэ директора Саха бин директор Степан Сипсев кем тойон тойон боло куду өйдө хумкалаабит модный. Пластмасс доллу. Доллу. Искусственный буда халлы чебада хатана хал. О жебу чуе бит оларыста. Ону ол хөтөрөйөнө хая тохотом ян ин чай метори диэте та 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 диэте. Чо короче ытым үтүлүгүн уга чаманды гына хайяхпана жол аны туран паспирестебе диэн бар чолого тиийбитим Томма Теодорович Сипсеп диэн бар. Ону бу кыдьаларымын ол киһиэхэ наһаа чөдү махтанабын. Наһаа да үчүгэй дьоно хүддэт чуумпу наҕыл баҕайыты успокойся бартын баһарыахпыт долгуйа була сатаан аны үчалы хатын билин үчалы баран буота буота тура таача жаабаланны оны кем успокойся диэн дьэ барты короче барты жарапалаамын диэн оҥордо короче бардыбыт дьэ кэллим чоо банды көтүтэбит кылгастык эттэххэ доҕоттор дьиэбин көрөн тураммын икки бу тарбахтарбын бартын нотураан өлүтэ сыстым ол кулуупка тиҕала түһэрэн бистэ ыраах ба биһи ыраах ба ону болланы көрөн турам илиим били хүрэҕэ дьалбакка хааллым ону Чакып таак қаптылан бисте тарбақпын түлүк пустам да кыаху аны хункамы каан аспаты о хипсеме хунката били синтетика би тотоп тоң хаалбыт били мана туохтан тоҥсуйа хатыыбы маны гына халлыба онто хайяқпыны жохордоно муңнаһын хуолоттото тубус тумну туман биһэн кыраады сеп тахсыньыга ону натуральный бу тарбаан бар төлү алла жас натуральный хич чахамын маны гынама били маам үтүлүк парты дия кахамы жо бу дукана мараман олордум аясманнан тора О жиибин көрөн олор. Мен бөтүм чакачы чүбөчө түчүм үтү үтүлү бутугунум диди олор ахтатым. Оны че хунду кап сәпе кылгасты этем. Ол онно жеки мүтүлүк бебетамен бу уон тарпакпын натурально түһэрер. Оча билин бу билиэбы гытар ута ыстагалаады. Ити биит түгэн хепте. Оны мен кинеха ис сүрәктен бүгүн макталбын келедим. Это хахан да капсәбетах түгэним. Ефим Николаевич, бу Куприян Васильевич эппитин курдук оттон Эһиги курс үрдэхтэ иллээх үчүгэй курс баа буоллаххат. Дэ иллээх этибит, чахчы иллээх этибит. Биллэн турар, онно ким эрэ араас быычанан хитэрэбит эрбэтаан дьоннор баар киһи баар буолааччы буолла. Хайыаххыный. Кынама үрдэ иллээхтик уонна үрдэ уустук баҕайы айымньынан дипломнай үлэбитин көмүскээбиппит. Оччотооҕу Леонид Леонов кыһыл көмүс карета, золотая карета дынуучалыы айымньытын хахалыы оонньооммут манна кыттаҕалан оонньообуппут. Ол онтуйбу билиҥ аатахха эмиэ студия оҕолору курс оҕолору тох ол биһи студия оҕолоро билигин диэтик Андрей Хабыс буолан Анатолий Павлович буолан Степанида буолун Иза буолун биһи буолун Терааһын буолун бары бары кыһыл көмүс каретанан бу баран иһэбит буолбат бу олохпутугар Биһиги телевидение архивыттан однокурсниктарын бииргэ үөрэммит доҕотторун эҕэрдэлэрин булан баһаалыста көрүөҕүҥ эрэ. Диэн. Уонна биһи хаамай улахан махталбытын доҕорбутугар Наташаҕа этиэтибит. Тоҕо диэтэххинэ, Наташа биһи дьэ кииммитин үчүгэй баҕайытык илдьэ сылдьарыттан аһатан, сиэтэн, көрөн-истэн, харайан уонна Дьэкиим ситиһиитэ барыта биһи билэбит Наташаттан тутулуктаах диэн онон улахан-улахан махталбытын тиэрдэбит иккиэҥҥитин ыллыыбыт. Биһиги төрдүс курс кэнтэн Хунтаар Бүлүү, Үөһээ Бүлүү гастроллуу дьуурбут. Ньурба Аан бастаан линиятынан. Аан бастаан дьэкиим биһи бригадабытыгар кэлбитигэр маамам көрөмө уу чукуру бу туох үчүгэй оҕотой улаатыннаран уотан баран күтүө тоҥостубут киһи диэбитигэр оҕолор бары тиэрэ баран түһэспиттэрэ күссүү буолбуттара уонна уоппакка да улаатыннарбакка да күтүө тоҥостон кэллиги буолбат дуо диэн буолбута. Кини туох оҕолоругар таҥаһын бэйэтэ тигэр этэ, наһаа чөдүк баайар этэ. Хир астаатаҕына кыыһын көхсүгэр үгэр, э көхсүгэр үрүкзээгин үгэр, иннигэр кыыһын көтөҕөр, онно юрга барар. Идэлээх этэ. Онно гынан мин наар бииргэ үлэлээбит уонна бииргэ олорбут буолан күммүт-дьылбыт төһө түргэнник ааспытын өйдөөбөккө хаалбыппыт. Уонна бу уже 65 сааспыт буолла. Пенсия таххан оҕонньор эмээххин эрэ дэтэр буолан хааллыбыт. Ол да буоллар куһаҕана суохтук үлэлээбит киһи кырдьан баран үлэлээбит тугун хомуйа тардан көрдөҕүнэ үчүгэй үчүгэй дуу куһаҕан дуу диир түгэҥҥэ чэ куһаҕан олоҕу олорон ааспыт ыаллар Иһэбит дии. Иһэбит дии. Атын Наталья Ивановна эбэҥ олох баар эбит ытык эбит дии. Эбэм 107-те. Оо дьэ. Быйыл ааскыттан иистэнэрин бырахта. Күн аайы иистэнэр да иистэнэр, уна чыкытауах иистэнэр. Бу хайдах буолбут оҕолоргутуй алтуон сааскытын туолама ыалдьыбыта буола хатыһыччаҕыт. Яттан билигин өссө биһиги эмиэ урукку архыыптан баһаалыста биир сюжети көрүөҕүҥ эрэ. Артыысыйа тэбэн, мин сыанаҕа тахсыам, бар дьонум иннигэр күммүн биллэриэм. Арыма аролу арҕааттан ылыам, кыыл көмүс масканы таҥара оҥостуом. Мин эмиэ кэскиллээх улуу артыыс буолуом, мин эмиэ дьэкир курдук улуу артыыс буолуом. Биэми түргэнник тааһар эбит, олох маннык көрдөх олох эдэр баайбыт итиннэ. Биһи биһи курс 92 сылтан 92 сылтан оттон республикабытыгар ураты театральнай студия арылыннаҕа дьэ. Аан бастаан республикаҕа. Уонна уратыта диэн өссө театральное искусство олох туохтара чыпчаалга сылдьар артыыстара Саха театрын артыыстара биһигини үөрэппиттэрэ. Мин онтон наһаа дьоллонобун. Александра Дмитриевна история театра, Канаева Мария Спиридоновна сценическая движение, сценическая речка, Ефим Николаевич, Симон Петрович, мастерство актера. Михаил Николаевич Аха, Михаил Николаевич Гоголев биһидини дьиэтигэр ыҥыран ыла-ыла бу маннык грим уруогар үөрэтэр этэ. Чайдыы чайдыы били урукку маннык кинигэлэри, хаартыскалары көрдөрөр, ону бу маннык бу артыыс бу маннык боруолга бу маннык гримнэммит диэн ону көрө-көрө наглядно көрө-көрөбүт оннук хайыыр этибит. Театральный искусство ымпыгар, чымпыгар олох биһигини үөрэттэхтэрэ театр костюмернайдаах, гримернайдаах, бэйэн була декорациятын иһин бүтүннүү маннык сылдьан эрэҥҥин иистэнэҕин, кыттыһаҕын бүтүннүү барытыгар. Ефим Николаевичтаах наһаа ураты дьоннор олох Симон Петровичтын. Биһинин наһаа күүскэ таптыыллар этэ эптэ. Ол театры таптыыр буоланнар, ол тапталларын биһиэхэ биэрэннэр, биһи эмиэ халгыы ону илдьэ барыахтаах дьон буоллахпыт. Онтон өссө бу биир, биир киһи ынырык элбэх оҥорор эбит. Биир киһиттэн ынырык элбэх студия тахсан тахсан бу билиҥҥэ диэри били кынаттанан бииртэн биир студия хаҥаттан хаҥа дьон тахсан артыыстар ити Саха театрбытыгар үлэлии хамныһыр дьалларыттан наһаа үөрэбин. Наһаа дьоллоох дьоҥҥут эһиги. Наһаа дьоллоох дьоммут. Аны Наталья Ивановна биһигини эмиэ оҕолорун курдук мунньар дьиэлэригэр хаста да хоммуппут һэ. Онно били хааһытын иһин туох баар кыһалҕабытыгар биирдии личный бэйэбит кыһалҕабытыгар көмөлөспүт аҕай дьоннордоох дьон дьоммут ол иһин наһаа махтанабыт ис сүрэхпититтэн олох. Тоҕо онталлаахха дьэ үөрэхпитин бүтэрэн наһаа үчүгэй спектакль турда. Илиир хорол диэн. Ону биһи буола бэҕэһээҥҥи студеннар буоллах. Бу оҕолор курдук студеннарбыт театрга улаханнык муннугутун быктарбакка сылдьар оҕолор буоллахпыт дии. Ону үчүгэйкээн баҕайы улахан оруоллары барыбытыгар биэрэн эстилэр. Аны бу бэҕэһээҥҥи студеннар, хөптө, ханаан көрүҥ оҕолор, бэҕэһээҥҥи студеннар бу бэйэбит учууталбытын кытары Кини илиир хорол. Мин эдьигэр, кэрэдиэлиэ, көрдөөх көкөт. Ыныр улахан оруоллар ди. Бүтүннүү ити театры бартын спектакль быһа барар оруоллар. Аны туран манна репетициялээн бараммыт премьерабыт оҕолор. Москва куоракка буолла. Маяковский тетрадь. Театрыгар, эптен. Дьонно долгуйабыт, олар әрі учууталларбыт бааллар. Ол иһин буоллар учууталыҥ аттыгар баар буллаҕына хайда эрэ киһи били кыаҕыгар кыах буолар эбит. Тоҕо диэтэххэ били постоянно эйигин көрө харайа сылдьар киһи баар буоллаҕа. Туох эрэ хатанымаары гыннаҕына эбээ түүрэн кэлэн диэтэххэ билигин да диэгин бат хайыбытый диэтэххэ спокойно бат преподың аттыгар учууталыҥ аттыгар баар буоллаҕына Ол наһаа үчүгэй. Ити биһиэхэ бу хахайыгар үөрэммит оҕолорго ити улахан плюспут ол буолар. Аттыбытыгар ыдьаллар буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххэ артыыска иһин биир ханнык хас биирдии оруолга үлэлииргэ эттэ. Иһин биир ыараханнаах. Ыллыҥ даҕаны бу оруолу ээ оонньоо ээспэккин. Тоҕо диэтэххэ барытын үөрэтиэххин наада. Ону уоллаана биир туох эрэ жест көрдөрөн биэриэн сөп учууталыҥ. Биир туох эрэ тыл этэн биэриэн сөп. Онтон иһиттэрэн оруолуҥ барыта таҥыллан барар. Инньэ гынан биир үрдээх дьоллоох дьоммут ити, ити чааһыгар. Иннокентий. Кэпсии буоллахпытын 93 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн бараммын туттарса кэлбитим. Онно добор буолбута. Доборга буоллаҕына эбии хомуурга киирбитэ. Эбии хомуурга. Айааллаах уже первый курсу Бастакы курсу бүтэрэннэр бэйэ-бэйэлэрин уже билсэллэр. Эбии хомуур буолбута эбитэ буоллар матабыт Эбии матабыт. Матаҕыт, матаҕыт. Хаалабыт. Онно дьэ атырдьах ыйыгар культурный искусство колледжа туттарса кэллим. Кэлбитим оҕолорум бэлиэр туттараннар уже хас да тугу ааспыттар да ааспыттар. Ону аҕа уһун булан киирдибит. Дьону киириммит туттарсан. Мин буллаҕына тун эрдэттэн бэлэмнээх баҕайытык кэлбитим. Ырыам диэн, тойугум диэн, хомуһум диэн. Дьэ киирэр инибит диэн киирбитим. Оттон дьэ бүтэһигэр түөрт киһини хаалардылар. Киллэрэн баран Андрей Савич бар, тун бары бааллар, онтон таха киһи бар. Онум киллэрэн туруордулар. Ол иннэ буланнар Ефим Николаевич биһини дьарыктыыр этэ. Онон Андрей Савич таххан туруорда. Так, ким диэҥҥиний? Иҥин дьа, киэси мин, таҕыс эрэ, таҕыс эрэ, Ефим Николаевич, таҕыс эрэ, иҥин диир. Ефим Николаевич таххан туруорду, миин таһаран туруорда. Ону били тэҥнээн көрөр, хантуохха эрэ көрөр быһыылаах, ону Ефим Николаевич миитин үрдүк, эптэ, улахан. Улахан. Аха, оччолоргутун кыра этим диэх. Бэһис кылаас оҕотун курдук этэ. Хотор кыра боо, хотор олор бу туһуох туһуох. Онтон дьэ сүбэлэһэн мантан ол курдук киирдибит. Төтүөп буоламмыт доборга киирэммиттэн үөрэннибит. Онон бу олохпор диэххэ дуутан махталым муҥура суох тоҕо дьэдэргин 1990 ордугуна биэс сыллаахыттан общагын биэрбэттэр. Иннинэннэр бу Ефим Николаевич уонна Наталья Ивановна дьиэлэригэр көһөн киирэн олорбутум. Олор иһирэ хуох бу билиҥи курдук буолбатах эбит. Ипотеканан иҥин квартира ылаллым анны буолбатах. Мен очолорго да хаан бисиинин көстүнэн. Үөрэхпэ койдаабаппын, хайаан койдуохун этэ. Аны бэйэм туспан да хостоохпун эбит. Бэйэм туспа хостоохпун. Майылыын олох эдьиийдии балыстыы убай курдук буолаабыппыт. Өндөрөй булун хоҕур үөрэнэ сылдьарыта. Ньыамыт үрдээх үчүгдэ киллээх дьиэ кэргэҥҥэ олороммо бу Наталья Ивановна аһын-үөлүн Ефим Николаевич халайыытынан такайыытынан ийэлээх аҕам буолбуттара. Онон дьэ кинилэргэ Олороммун үөрэхпин бүтэрбитим, онно олороммун аха. Диплом ылбытым, уонуттан үлэһит буолан бараммыттан ону уопсай ыламмыт онно көспүтүм. Онон чэ бу олоххо кэлэргэ онтон бу үөрэх таларын үлэлиирбэр тон сүдү күүс буолбута. Үөрэнэ дьоммуттан туох кэлиэй, оттон күүстэлэ кэлиэй, эдэр дьон буламмыт би хайыбыттан бэрээдэги кэһэрбит, кэлэрбит барабытын хин хайыр этэ гынан баран көрөр холобура биир дьиэ олорор дьон буллахпыт диэн. Ону Ефим Николаевич кыырдаҕына индигэр иин барар Кини кэнниттэн хатыы хааман холобура эти Кирова сүүрбэ биэскэ үөрэнэбит эптиэ. Кирова сүүрбэ биэскэ уонна дьиэбитэ да хатына Каландаршвили 39 дробь биһирлы хатыы хаамабыт. Нар Горький уулуссатына хатыы дьэм. Ина биирдэ да автобустаматахпыт. Күүс театр дьиэтэ. Очутааҕы быраҕыллан турар дьиэтэ. Ина нар Горка таҥара дьиэтин Никола таҥара дьиэтин таһынан арина быһа түһэн бит хатыы хааман барар этибит. Иннинэн Ефим Николаевич кыгырдаана олоборосуллок индибите бары биһи лүбүт оҕолор кэннилэриттэн аргаайды чахаппаан ол гынан барантан подъездка тиэн хин би кэтэһэн турар буланна подъездка подъездка бииргэ туох да буолбатах дьон курдук сүрдээх сирдик дьиэҕэ киирэр Дьэ, Ефим Николаевич, отен бу мин эйин бу биэриигэ ыҥырбыппар эппитиҥ. Мин бу холобур миин артыыс быһыытынан буолбакка, Мин өссө ордук бу көрсүһүүгэ бэлиэтиэхпин баҕарабын. Тыйаатырга сыанаҕа буолбакка, кулиса кэннигэр сүрдээх элбэх киһи үлэлиир. Олорбун этиэхпин баҕараҕын диэн эппитин. Оны дьэрэ. Биллэн турар, театр диэн коробка сцены диэн нууччалаатылар. Түөт этким булар. Кэннэ икки ойоҕоско кулисалар инньэ көрөөччү олорор. Көстөр өттө көстөр өттө артист буола барыта биле оонньуубут оруол боҕун оонньуубут биһи ол иһин биһи публичнай дьон буолла публика билэр дьонобут дьон хараҕын ортото сылдьар дьоммут үчүгэйдүүн куһаҕанныын барыта оттон һыаны кэтэҕэр кулиса кэннигэр төһөлөөх элбэх киһи үлэлиирэ буолуой муох курдук элбэх аны хорохтор олох Хорохтор бу уоннуу сүүрбэлии отуттуу пенсия барыахтарыгар тыл сынньалаҥҥа барыахтара үлэлии дьоннор эмиэ баар буолааччылар эбит. Онон мин ити дьоннор тустарынан тугу оҥорбут киһи диэн наар испэр баҕарабын. Куруук куруук анныбын эпти. Мин бу кэнники ыалларга бүтүн Үргээни баанны билэр. Биһиги Александр Николаевич Жирков диэн, конечно, били республикаҕа биллэр улахан халайааччылаахпыт. Биһиги бэйэбит кэммитигэр балачча хас таһыланраат түгэр били Саха театрын историятыгар анааммыт үс туомнаах антология кинигэни сылтан сыл диэн нуучалыта ежегодник диэн ааттаан кинигэлэри оҥорбута кини онон театрга наһаа элбэҕи үлэ бөҕөнү үллээбиппит. Онно биһи бу кэнники ити көстүбэт дьоннор тустарынан страницаны арыйамы билигин дьонно үлэлиэхтээхпит. Биллэн турар үрдээх элбэх артыыс туһунан биллэн турар былыр даҕаны билигин даҕаны хаһыакка иҥэ хин периодика бэчээтир булаҕын буола. Оттон ханнык эрэ ыһыана масны туистэннэҥ туһунан хуруллу диэпти. Биир эмэ киһи былыр Театр биир сүрүн үлэһиттэрэ буллахтар. Спектакль онтон турар була дьиҥ Спектакль онтон турар уот биэрээччитэ уох музыканы тыаһы биэрээччитэ уох көстүүмҥүн диктэрбэккэ эрэ бутафорияҕын оҥотторбокко эрэ столярка ыһыаҕа уох декорацияны устуруустатан хаайтаран оҥордор оҥорбокко эрэ хайдах да киһи буолбаккын буолла артыыс театр театр буолбат вот ити туһунан мин билигин наһаа толкуйдуубун уопсайынан итиннэ өссө биир мэҥэһэгэ этиим диэн уруккуну үчүгэйдик өйдөөбөт, билбэт, өйдөөбөт, онно сыана биэрбэт киһи бу билигин күннээҕи бүгүн бэйэҥ полноценно кыайан олорбоккун эбит диэммин өйдөбүллээхпин. Уонна холобур полноценно олорор буоллаххына, билигин үчүгэйдик барытын баҕараргын оҥоро сылдьар буоллаххына, өссө инники туһунан саныыр эбиккин. Инники көлүөнэ. Онон мин бэйэбэр эмиэ где-то ол инник анныыбын потому что били история туһунан театроведение туһунан вообще история театра туһунан архыып туһунан наһаа элбэҕи дьарыгырабын аны билигин бэйэм оттон пока үлэлии оонньуур ыттаҕым дьартыыс быһыытынан аны билигин театрдарбыт билим би сааһырдыбыт холо Киприан этебит этебит сааһырдыбыт ляжы билим көҕүрээн билим оҕолор кытаатыҥ диэн диэн диир кэммит кэлиэ ол иһин билигин кэннибитигэр хаалларар дьоннору иитэр ол боппуруоһа. Онон мин ити ити педагогика өттүгэр бу бу ити айааллаах улахаттарым эппиттэрин курдук Симон Петрович курдук үтүө киһилиин үллээбитим, педагогика үллээбитим, спектакль оонньообутум этэ туһунан партнер быһыытынан. Педагог быһыытынан бигэ эҥэрдэһэн уопсай тылынан үлэлиир. Үрдээх улахан эмиэ. кэрэ уол эбит диэн өйдүүбүн. Билигин бу бу кэнники уонтан тахха сылы Александра Гавриловна кытта биир оскуоланы иккиэн Щепкин училищетын бүтэрбит буолан эмиэ биир көрүүлээх, биир өйдөбүллээх, биир тыыннаах дьон буоларбыт быһыытынан киниги үлэлии сылдьарбыттан наһаа үөрэбин. Онон мин просто бу бэйэм махталбын тиэрдэм. Бу сааһыран тыкыдьык түгэни туһана этиэххэ наада. Бу Ефим Николаевич ити маан эпиппит курдук бастаан кэлэн баран аан бастаан мин лично бэйэм кинини хаам улаханнык убаастаабытым, эрилик эристии хачыгыр диэн кэпсээнин биһи сэбиэскэй дьон бары билбит. Хачыгыр билэп батта. Ол мин испэр билигээҥи кинини хачыгыр диэн ааттым. Хачыгыр диэн ол үлэһит бобот оонньообуту ол онтон мин кинини билэм. Тоҕо диэтэхмин Чурапчыбын эрилик эсти оҕор дэппиттэн билэр буллам дии. Ону күнү хачыгыр оонньообуту киһи артыыстан мэлээх долгуйара аҕыйах. Ол онно кини оонньообута өйдөнөр. Кини барыта тиийбитэ. Холобур, кини бары бэйэҕэ телевизортан көрөтү, музейтан билээт, урукку ааспыт көлүөнэ барытын убаастаан кинини туһунан дьэтин төһөлөөх арба антология тиийэ оҥорон таһаарда. Ол туопа хара үлэтин барыта хачыгырдаан кини итини оҥорбут. Ити оны хөбүлэһэппит бары. Кини миссионер диибэп диye. Ити биир боллоҕу музейын кине, иккиһэ артыыс, үсүө бол учутал. Учутал диэн ол инникитин көрөр. Бу киһи музейы уруккуну этэр, бу бэйэтэ артыыска билиҥҥи кэм, уонна уонна четинэн бүттүм. Бу Ефим Николаевич кыдьыт даҕаны ти антология такыыта буолбатах кини буоллана билигин сүрдээх үчүгэй кинигэни таһаарбыт ол курдук Дарья барахсан диэн Слепцова Слепцова Дарьяҕа ити уолбаҕа тиийэн кини дьоннорун сэргэлэрин кытары кэпсэтэн ипсэтэн сүрдээх үчүгэй эмиэ кинигэ таххыбыта. Иннинэн ити бичигэ кинигэ кыһатыгар киирэн серийный выпуск буолан билигин артыыстар тустарынан такыга диэн бэйэтэ баҕаһан алах ол курдук Пантелеймон Баһылайап туһунан эмиэ кинигэ үлэлэһэ дьыр онон дьэ бу Куприян эппит олох кырдьык аһаа мөһөптөөх Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ ис сүрэхтэн биэриигэ биһиги сүгүрүйэр, хөбүлүүр артыыспыт, норуот тапталлаах артыыһа Ефим Николаевич Степанов ыалдьыттаата. Эти даҕаны, инникитин даҕаны эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны уонна үлэҕэр-хамнаскар ситиһиини, мэлдьи бу тыйаатырга тапталгынан бу олоххун олох дьоллоохтук олороргор ис сүрэхпиттэн баҕарабыт. Уонуттан күндү көрөөччүлэрбитин эһигини кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри. Сыылар сырдыктар чараҥнарын аҕыллар Аан дойду сииктэр кыыс таҥаһын таҥынна Сииктэр кыыс кэриэтэ кырбаҕа суох ыраас Сииктэр кыыс кэриэтэ Харнамын үҥкүүтэ Мин суолга наадыйбат айанньыт буолабын Мыраны быһабын чагдаҕа тахсабын Туллуктары суолларын көрөммүн үөрэбин Туллуктар эй кэлиҥ, мин үтүө киһибин. Көмүс хаар түспүтүн күнү уруйдан, киһилиин туллуктун дуораннах тылынан, чугдара туойоҕун чопчара ыллыаҕын, Саҥа хаар ньууругар суолбутун уроҕун, Чугдара туойоҕун чопчара.